You know there is something between us. And your husband will bear witness. You know your husband will bear witness when the right time comes. Inti munkosu no mundi nkwasi asem no. Munkosu pa na mundi nkwasi asem no. Meda obade ase ode mekora ache me na migusu metias na wo ahwe me so ode okra ache na de bia wo hwe mu na natili ewo attention tv so ke fire lady pamcho mo subscribe channel no mame na mo share videos no across all the social media platforms so enfa emamsa Quiinvest Foundation ese na energy e ejanka pamcho janka ebedi de peke Quiinvest number na dashboard so sa na one Quiinvest eni nkomo na emu odi enfa eye enkola we hu oni bie hu ena ensembe na agi atese ewo ye social media so emu odi amede babesom me my Ghana pamuche wene di ensem ne di ye Black Jesus say warning bi odi amaye Maame Agradaa mumienko na mumienko tie eye warning Black Jesus edema eye Maame Agradaa embra. I have to set this record straight. I'm just here to set one record straight. Am I making myself clear? I'm here to set one record straight. Me mitri nkwasi asem o. Ade a mitri wo me life mu eye nkwasi asem. Nti me yemfa nkwasi asem emfa me feature. Nkwasi asem yemfa me feature. And I'm saying it loud and clear. Me say dem mitri nkwasi asem. Mofa warning Wema Natina apeche. Natina apeche. Me the warning way mouth. Unim say woman slow. And likewise say, omo muti social media so. Obi bia o so wechi praise wo. Emma wenya to me a wodi di nkwasi asem. Me yemfa nkwasi asem mfa me fitire. Muhu nkwasi asem no. Ese muhu nipa ko feature amode befa me yemfa nkwase asem emfa me feature mo pa asem ate wo masum mo beti nsam so wo masum very soon inti nipa ko a all praise wo jimi wo na wo betena social media so a we lose content uni bibia wo beba betena social media so nti no eya wo say nti no mimi din na wo betena social media so e dia pesika dia feed wo busuafo me minus me. Mubet me ni mu nkwasi asem afo bie fitire but minus me. Mu a mo frefre me pa me chaw mu a mo ba back door enemy be kasa no. I'm saying it here once and for all and to aso. The next time na me pia ba abonten no ebe ye ojahe Omo praise Natina. I'm saying it here. Menia brepa na me kasa no. Omo praise Natina. Natina notice social media so. Aya ne ho saying no because of say nkwasiafo bi praise no. Ebe ne saying to the yemu bi ni mu beba betwitwi from. I will not allow this stupid thing this 2023. Obia osi ope peace bia no. Ontena ni baby no obi nso ontena ni baby. Na mo be fa nyansa kro no nso e dia be piepia abodanfo bi a omote se mo a wo social media no so. Say enti no me ye ba be bo mi din abedi nkwase asem wo social media no so a ebe over mo. If you say nsem wo ho anipa beka but nipa na aye din ntia. Ti se si a mutimi nya akwan ebe tena social media so ebe ka se mo ato business class 2 times the man Crawford the Ghana no. Mo be ka mo nchirechire mu yie. If say nchirechire mu wo ho. Nkwasi edwuma mo pese mu ni nipa da se ni ye. Nipa say hey, san nkwasi edwuma we de ye ntimi nya bio. Ade kronti a wuto fie man Crawford so mo be dem untimi nchirechire mu he. Nsam wo nipa enu ma nipa betimi aka. Intimidate strong warning way more be bia. Otana tina echi a odi nkwasi asem.
onko pay adwuma bi nye ne zire nim na ayete say rumble ne zire na ayete say transgender no opo bi asema beka wo social media no so a na ti na zire na wo de nim to say transgender no fa na zire ne bet na social media so mbeka sa embeka ne zire no ho asem enya sa na eja no so wo social media no so a hwe na obi a me frɛ me wo back door biom. I'm saying it loud and clear. Many time I say me pie kwa abonten. But in some fun bi a me tititi wo social media no so no. In kwasi asem a me tititi wo social media no so no me the one in it to ha. Me the one in it to ha. I have nothing to lose. So I'm saying it point and clear. You know there is something between us. And your husband will bear witness. You know your husband will bear witness when the right time comes. Inti munkosu no mundi nkwasi asem no. Munkosu pa na mundi nkwasi asem no. Se obeka se inti no pe peace. Na obedi nkwasi afo bi echi. Se inti omo metimi akwa ma. Natina no ya small. Natina ya small fish. Ingege nso ya small fish. Natina no ye na yadane no bodamfo ene ode ne Bible ato ho a odi nkwase asem wo social media. Me obi ama finish ne de. Me ni twaka bia o. Me ni twaka bia. Me no wia na me no wawie. Me ya ho adwuma no na adwuma ni sia then finish. Ubetimi edi nkwase asem bia me mfi you. Me say den ubetimi edi nkwase asem bia me mfi you. Ebi te sa abobo ya ama me ingege me mama na adwuma bon wo social media no so. Ni niema cramport social media so a oton me na me manager is a niema na oton wo social media no so. Enti na onu odi nkwase asem a me mfi no. Enti mum ye fa ne say so call asofofo mienu na tina betena se no praise mo no. I will not take it on Natina. Natina dear oye ball a big crime me. Obi otimi ko worry transcend the nimba. E de ne tine fie. Oye ball a crime me. Ono de means so. But e jano swa. Time ni drew say na ben no bo pom no. Ye be sha ne pa kwa ne ho betre no. Ye be sha ne pa kwa ne ho betre no. Me fa numbers in yashi yo, me fa viewers in yashi. Sa wona me bow so na unsa come message no pe I'm okay. Enti menye o say na tin oba life a okita 1k okita 2k into be di nkwase asem. E dani drew ho a ye be hwe ne pa akwa ne ho be kire no. Me say den e dani drew ho a ye be hwe ne pa akwa ne ho be kire no. Enti udie senati na echi kamfo no. Praise no. No di nkwasi asem no saa. Praise saa bodamfo no. Na ondi nkwasi asem e wo social media no so saa. Na eja no beso. When it gets to here, kap no ya ma na mesi mi ntimi bioma. E ho na ye behu wo. Edan na asem no, mo ba mo mbeka. 28k no, mo ban so a na mo abeka. Ade kronti a ye ba Ghana mudi ka ma ye esa ma ye body gas nso ka ho no na mo ba na mo abekirechire ni nemu sa mo beka no trara without no nchirechiremu na nkasa beba at the right time. Mesa ma hwefo nyina akwa ni mu odi e the attention TV so fam channel subscribe channel no mam na mo share videos na across all the social media platforms so ever mesa makram da sene esa mo share